Non MAC kilik aphrang koso arat chari asongsi nangkerap ma, laso arat chari asong alongsi cherap chetudunji pusi Tarapung arat atum ningjepon. Lakha 15 Mahamaya constituency BJP BJYM atum hithi kedun arat atum aphan akejoi pen longle amilur keronpon. Saint John Catholic Church, Paklangso mondoli atum ta karlitang atum aphan kachikimodun. Hongkram along Rongkhang Congress Mondol Committee Joint Extended amei kangni. Aphrangsi birta kelang arat do-an aphan kardom pajirlo, kardom. Non Karbi Longri Abirta along pen Ojang Terangpi, non birta angton pen arjupon sena. Karbi Anglong Autonomous Council along kaprek kaprek rat chari asong atum ingni bom dam bomlo. Lapen non BJP atum ingni pon bomlo. Lasonsi Karbi Anglong Autonomous Council kangni bom atum nangchelar bomlo. Bonta Tarapung ahavar arat hako iphu iphi akai penta pini arni anta thangnat kachingthurdun avelang. Tovar ave, se kachelang ahem ave lapen me arihing kave chot kali, mobile network anta kavedet ajok birta chala kachipiji aphan anta akesung dokoklo. Lapen kilik aphrang prekjam rat chari asong atum ason ason kachingthur asai dengponji aphan ta lamchak chipiponlo. Bonta kilik jutdetlo tangte tingnedet asonsi mandet titi. Lasi non ephoi abangke koso arat chari asongsi labangso akesung pen nangkepajok ma, labangso arat chari asong alongsi Tarapung havar arat atum cherap chetudunpo pusi ningduk pen pherangke athengno pachinipon. Tarapung pen Darsing Tokbi, Karbi Longri Abirta along birta nangpali. Napelo nangli vang ke? Neli Dolamara pensi kevang. Dolamara pen. Mentu pen lo kevang ke? Kevang atumi pensi neli kevang. Oh. Ante nangli pini akam ma nangli Dolamara kedam ke? Nelitum aphan jo Tarapung arlo aphan sitame la choka nangkeronsi, lasi laso choka la nangkachi-endun. Oh. Nangtum Tarapung kedam kevang akesung, akeboi kopine kedo ma? Do, dopik anlo, nelitum Tarapung arlok dochom atum sitame nelitum ko-an ne habhek thek pen sitame so arleng loksi nelitum kehelat nanglo. Lasi nelitum lo ko-an ne pen sitame nelitum aphan an joi bana vela. Te nang sorkar pen nangtum aphan kerapji pu alamthe nangtum along dolo ma? Nelitum aphan sitame laso kerapji pu along abangke thangnat ta nelitum aphan avela. Dak kedamtang MAC lapen MLA election ahut nangtum aphan kerap mane tovar aphan nangtum aphan kechak tekang, non ke ante nangtum aphan labangso avarsai klem tekanglo ma? Thangnat ta nelitum Tarapung arlok aphan sitame nelitum aphan nangklem pikang ke. Thangnat sitame. Ta, te neli nangklem na. Tangte non sorkar aphan nangli ahin pen kopine kachiningri dun nangji nangli ning kehang do ma? Sorkar aphan ke neli kachiningri kangtung ke lahelo. BJP sorkar along bat ningkan ko-an ne tovar aphan Tarapung arlok, Inglong arlok tovar piji pu. Mane election aphrang aphrang piji pupo, non puta habit haram nampi namdur si non ta dam nangbom lang jo. Oso kebi kethi, kebidun konat ne ko-an ne chipadukpo, isomar, iso chevanpo, habit haram atovar si non puta dam nangbom. Lasi ningkan ningkan kepachurai pute lason asorkar ke keme-o asorkar lo ma, mate keheno dak sorkar lo ma. Ili Karbi atum ke arleng kethe atum ta poisa si monit aphan pachurong. Lason ajat si Karbi atum ke klemrong. Arleng atum poisa chuthekthedet. Lason thakthak si bang ko-an ne poisa ke bang poisa pachuche, monit atum si poisa chu. Halatum ke bang ko-an an ne building, ko-an an ne atovar ta methang methang arong aphan ta bang chilak. Bangso hiyan ke ili Karbi atum ke lason thekthe. Ilam thek ilam velo. Lakha 15 Mahamaya Constituency EM Lunsing Teron alamtoi ateng pen pini Mahamaya Constituency BJP BJYM atum ahin pen Dokmoka ahithi along hithi nangkedun arat atum aphan akejoi pen longle amilur keron asai kedengpon. Pini Phaikuni niphai 3 arni adap porphai 10 apor along pen pangchengponsi Dokmoka ahithi along Diwali amen pen hithi nangkedun arat atum aphan akejoi pen Mahamaya Constituency BJP BJYM atum ahin pen milur keronpon. Pherangke atum athengno nangkapachinidun ke non Diwali ahut ase kethe ahormu pen pangbopdunde ra hem adung arai milur kekai penle alir alon chipipon nang pusi pachinipon. Dokmoka pen Waisong Terang, Karbi Longri Abirta along birta nangpali. Adangpi along anta Hemphu Jisu Khristo aphan kekroi arat mate Catholic Christian arat atum anke aningkanvang ta Phaikuni niphai 2 arni ke karlitang kachinghon korte ingjir atum aphan prekjam havar along ta kachikimo padopon titi. Laso ateng pen pachetongdunsi Saint John Catholic Church Paklangso amondoli arat atum anta karlitang atum aphan kachikimo padopon. Bangso kachikimo damde aphrang palok Dilip Terang pen japon linsi lun ingdeng 556 monit akai arji dingde pu alunjir lundet aphi Hemphu Jisu akardom ardomsi karlitang atum aphan kebi adim mate thiri along damsi thiri kapangthirdam. Labangso aphi karlitang atum aphan akarjong Hemphu Jisu Khristo along sining rengme along lapen apap kedo-an atum aphan ta diya kelongji aphan Hemphu Jisu along mondoli along anta arnam ardom pidun. Pini kachikimo aphai Karlitang Honari Rongphar lapen Karlitang Kasang Rongpharpi lapen Kiki Ingti lapen Khorsing Lekthe pen chinglok kadokave bang 15 atum aphansi chikimo ponlo. Pini kachikimo ajaimek mesen pen pachun pon. Sangti Hidi pen Projen Terang, Karbi Longri Abirta along birta nangpali. Nephan ne kipi atum an ke ne long vangji. Lapen ne long kevang abang aphan ke ne kroikredetji. Pima ne methang aning kehang ateng keklemji aphan le ne sining pen kevang kali. Bonta nephan ne kitoi abang aning kehang ateng keklemji aphansi ne kevang. Nephan ne kitoi abang aning kehang ke lahenlo. Alangli nephan ne kipitang atum an aphan ne pangbo pipedet nangji. Lapen mo kejut arni latum aphan ne perengthu nangji. Nepo aning kehang ke lahenlo. Asopo aphan ketheklong lapen kekroi abangphutin kejut un-e achethe long nangji. Lapen mo kejut arni ne alangliphan perengthu nangji. Lake Hemphu abirta keme lo. Nijang Karbi Anglong Hongkram along Rongkhang Mondol Congress Committee asaihem along Phaikuni niphai 2 arni Joint Extended Amei ingnipon. Laso amei along non kevangji MAC kilik ahut keklem kedam nangjima aputhak chethan chimum ponsi mei ingsamjin pen pachunpon. Laso amei along aluhi aman pen EM barim Sing Teron, West Karbi Anglong District Congress Committee ameiphu Sarthik Kramsa lapen kaprek kaprek man pen kedo atum ta chetongdun. Hongkram pen Longki Rongpi, Karbi Longri Abirta along birta nangpali. Secretary, Rongkhang Mondol Congress Committee, Doma. Rita Singh Bey, Secretary, Rongkhang Mondol Congress Committee, তেখেতলোকৰ ৰাইজৰ আগত চিনাকি কৰিবৰ কাৰণে মই অনুৰোধ জনালোঁ। Rita Singh Bey. Rajen Kro, Rajen Kro, Secretary. Pini abirta la-ansi kangton cholo, kadokave aphanta kardom.